Futbol pleyar ókkolor bútore Ronaldo hondilla femas, hondilla maincór favorit futbolar de nan aijjar vidiyor mazé añí baiththá goríyore buzáibolla bóli aiccí. Zedún Ronaldor fens ókkol asó, e vidiyo hámaka uggúa share goríba, tuñí zodi se sóiyi sóiyi Ronaldor fen en hoódde óile. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Dear viewers ókkol, goto ek din dui din age añí uggúa 1 minitha uggúa vidiyo añár uggúa gura pejor mazé upload goijjílam. E 1 minitor vidiyo ibá ek dinottún dui dinor bútore 2 lak háñsaháñsi views óiye, zeçé 20,000 maincór reaction faiyí añí vidiyo ibár mazé. Ehón screenor mazé dekór, 20,000 maincé react goijjé de héçe, cúdu 20,000 maincór bútore 500 manúic uldha accíl, 500 maincór react hóraf accíl, mani angry reaction accíl, guccá uththíl de vidiyo ibá dekíyore héndilla reaction, mani Ronaldore deí no fare de héndilla 20,000 maincór bútore añí 500 manúic dekkí. Zeçé onora bout beggúlune hoi faro de hotá, Facebookor mazé tuñí ekzon viewers hísafe, tuñí ekzon follower hísafe, tuñí ekzon user hísafe, tuñí react goijjó de ibá, zar page, zar account e reaction ibá delete gorí no fare. Tuñí like goijjó de ibá, en hoódde óile, eçé hono misá háñsa hotá nái. 20,000 maincé fosón goijjé, 20,000 maincé muhábbot daháiye, ador daháiye, 500 maincóttun guccá uiththé de héndilla dahá giyé. Buzí sóala, Ronaldo hottór uggúa mochúr player de nan, maincór dilor mazé hondilla zaga gorí loiyé de nan. Oinno oinno koumor hotá no hoiyúm, añárar maincór bútore 99% maincé Ronaldore fosón goré. Báiyain ókkol, bóinain ókkol, añí mazé mazé Ronaldor kélar update video banai horé kiyólla tuáñrar muúntun aní yián hoódde óile e reason, purpose yián. Just entertainment olla. Ocántit asé de, perecanit asé de manúic únore ekká gorí kúci dibolla. Kúci keéngorí diya za? Young, hás gorí young boiyocór fuain ki kélaré beci fosón goré? Futbol kélaré beci fosón goré. Futbol kélar bútore, player ókkolor bútore háre beci dei fare, háre beci muhábbot goré? Tuai saiyé de eçé Ronaldore lot faiyé. Hétolla bóliyoré young fuaindóre dilote ki goríyoré kúci dibolla, entertainment olla, mazé mazé añí Ronaldor babute video ókkol di, hítara hín saiyóre futbol fans zará asé hás gorí ítara kúci ó, kúci ó de hén nan video reaction or mazé tuáñra dekí faror. Duwá uggúa báiyain de zará uldha faldha comment goró video r mazé, please, añí ehón Ronaldore faida faida yiánolla promote gorí de no. Na, Ronaldore tiañ hamar den to hono añáre uggúa $1 dibo diyo no, na diye diyo no. Just tuáñrare kúci dibolla. E 20,000 manúic kúci óiye de tuáñra dekkó né, héndilla. Aró 20,000 tákibo zará react gorí no zane, otóba like or mazé no sibe, kintu dilottú muhábbot goré. Teén hoódde óile tuáñra só, baiththá ek dinottú dui dinor bútore 20,000 manúicor reaction. 2 lak háñsaháñsi maincé view goijjé video ibáre, saiyé. Yíanolla bóli, cúdu tuáñrare olfo goríyoré, hámica ocántir hóbor fúno de manúic, dil mon cánti nái yían hoiyóre, mazé mazé tuáñra kúci ziyán loi ó, yían dibolla bóli kucíc gorí video banaiyóre. Yían óiye de cúdu video mazé Ronaldor hotá hoibar furafuri uddecco óiye de yían. Ar kissú no báiyain. Honíkka zará duwá uggúa maincé guccá ó, comment or mazé uldha faldha hoó de dekkí añí. So please be positive, negative no. Yes, yíano hoi fari, añáráre kiyé fai íne. Kintu añáráre kiyé fa, mazé mazé añáráttun fottí ekkán jinisor uore báfa fore. Kúci hoó de insán hísafe duniyair mazé basi tákite manúicor vitamin bóle ek nombor kúci. Hána no, tiañ no, dil mon kúci. Ek nombor vitamin óiye de kúci, cánti. Te kúci hondilla gorí diya za? Young fuainde bol kélaré beci guzafe goré. Hétolla bóli mazé mazé tuáñrare e vitamin dibolla bóli ore ibá gorá za diya. Honíkka guccá no óiyo, honíkka en no buijjó de ki, Nur Kamal bái hámica Ronaldore kiyólla en gorí ere, support gore, Ronaldor babute ekka video bana. Aijja clear goijjí, arekbar clear goijjílam. Yíanor mani en no de ki oinno oinno footballer ókkolore dei no fari hén no. Ar oinno oinno koumor bútore 99% ot Messire fosón gore de asé. Iín manúic bák goijjá wa, manúic forok asé, zat forok asé, koum forok asé. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.